Tere õhtust! Teisipäeva 16. novembri Tallinna uudised alustavad. Kas ja kuidas võib edaspidi klassi koduõppele saata? Me arvame, et juriidiliselt me käitusime õigesti. Kui kohus arvab teistmoodi, no siis me tahaksime seda lahendit näha. Ja lihtsalt ootame ära, nagu mis lahendus toimub. Maski kandmise kohustuse mittetäitmine võib kaasa tuua krõbeda trahvi. No selge tunnustasin. Aga muu pärast ei olnud. Mask oli mul taskus. Astusin autost välja ja jõusin siia. Avalikus siseruumis maski kandmise kohustust mitte täitvat inimest ohustab krõbetrahv, mis võib ulatuda mitmesaja euroni. Politsei kontrollib maski kandmist üha rohkem. Tänasel Politsei- ja Piirivalveameti ning Terviseameti ühisreidil käisid ka Tallinna uudised kaasas. Kes avalikus siseruumis maski ei kanna, siis teadku, et saab pikema jututa trahvi. Hoiatustaeg on nüüd möödas. Maskita poodelnud 82-aastane härra pani reidi teinud ametnike nähes maski küll kiirelt ette, kuid siis oli juba hilja. Kuna olete väärde toimivanud, kostume teil kiirmenetse otsuse koha peal, trahvisumma on 60 eurot. No selge tunnustasin, aga muu pärast ei olnud. Mask oli mul taskus. Astusin autost välja, jõusin siia ja mõtlesin selle peale, mis ma pean siin ära tegema. Oleks härra ägestunud või keeldunud maski ettepanemast, oleks trahvisumma olnud kõrgemgi. Maksimaalselt võib see küündida kuni 400 euroni. Mask peab olema ees. Mitte visiir, mitte miski muu, sest üks proua oli siin just visiiriga. Ja nüüd ta pidi võtma enda koti, panema maski ette kastaga, trahvi sai läheme uurime. Visiir ikkagi ei ole mask ja kui praegu on nõutud mask, siis tuleb ka seda kanda. Visiir ei ole. Trahvi on oodata ka siis, kui maski alt näiteks on nina väljas või muidugi ka siis, kui maski asendab sall või krae. Õnneks on üldine pilt ikkagi viimaste nädalatega võrreldes oluliselt paranenud ja ka ühissõidukites märkab vaid üksikuid, kes maski ei kanna. Peamine põhjus on, et on vaksineeritud. Et enam ei pea kanna, kuna ta on vaksineeritud ja ta ei ole ohtlik, aga tegelikult on. Täna Rakalmaare kaubanduskeskuses tehtud reidi käigus tehti ettekirjutus ka kahele toitlustusasutusele, kus külastajate COVID-tõendeid kontrolliti ikkesiselt. Mina isiklikult käisin restoranis söömas, kus minult küsiti siis COVID-pass ja ID-kaart. Seda vaadati, ei skanneeritud. Ühesõnaga, kui teie kui kohustunud kodanik, siis võiksite juhtida ka ise tähelepanu, et kas te ei kontrolligi QR-kontrolliga näiteks seda kui tõendit. Et see peaks olema niimoodi. Ettevõtted, mis kuuldavasti piirangutele vilistavad, on Terviseamet võtnud luubi alla. Tallinna linn pikendas esmaspäevast koolide distantsõppe perioodi, mis nakkuskoldeid on koolides ikka veel liiga palju. Harjumaa koolides on nakatunud tänase seisuga juba rohkem kui 1360 inimest. Tallinn pikendas alates esmaspäevast distantsõpet veel 2 nädalat. Seekord aga erinevusega, et koolijuhid saavad olukorrast lähtuvalt ise valida, millised klassid distantsõppele saata. Nüüd on koolid otsused teinud. Tulemust on väga kirjud, et tegelikult osades koolides on distantsil jätkuvalt samas 4. kuni 7. klassi, 8. klassi kuuluvatest gruppidest 4. klassi, 5. klassi, 8. klassi. Samases enamus koolides siiski on tegelikult suunat distantsile, kas siis on 11. ja 10. klassid ja osaliselt ka 3. ja 2. klassi. Murekohaks on endiselt küsimus, kas distantsõppe kvaliteet on sama nagu oleks see kontaktõppel. Videoloengutes ei saa lapsed nii palju tähelepanu ning neil on raskem keskenduda. Miks sulle meeldib koolis rohkem õppida? Sest et siis õpetaja saab aidata, kui sul on mingi raskus. Mulle meeldib, et seal läheb aeg nii kiiresti, et vahetunnid tulevad kiiremini. Ja sõpradega saab mängida igast mänge ja õpetajad on väga toredad. Uue süsteemi järgi saavad koolid ka distantsõppel olevaid klasse nädala kaupa vahetada. Seega ei jää üks klass enam nii palju maha ning saab järgmise nädala juba koolis veeta. Ma olen ise õpetaja ja ma tean, kui oluline on see energiavahetus seal tunnis otsene. Потому общение это в школе с учителями никто не заметит. Это надо контакт, чтобы между учителями был. Hiljuti tuli välja ka iga-aastane eksamite põhjal koostatud koolide pingerida. Esiviisik püsis muutumatult eliitkoolide käes.
Kui pingerea koostamise ümber on niigi palju küsimusi olnud, siis kaugõppe tingimustes tõuseb selle vajalikus taas päevakorrale. Selge on see, et kui mingit asja mõõdetakse, siis kõik alateadlikult neid pingeridesid jälgivad, kõik alateadlikult teevad vastavaid järeldusi ja kõik ka nendest järeldustest läge jätkuvalt liiguvad. Viimastel päevadel on koronaviirusesse nakatumised Tallinnas hakanud vähenema ning oma osa sellest võib mängida distantsõppe õigeaegne kasutamine. Tallinna koolide otsus viia keskastme klassid üle distantsõppele kutsus siiski esile vastakaid arvamusi. Kolm õpilast kaebasid otsuse lausa kohtusse. See on seadnud mitmed koolijuhid keerulisse olukorda. Koolijuhtide otsus viia Tallinna koolide osalised koduõppele on kaasa toonud kohtuskäigu. Kolm õpilast vaidlustasid selle ja saavutasid esialgse õiguskaitse. Me arvame, et juriidiliselt me käitusime õigesti, kui kohus arvab teistmoodi, no siis me tahaksime seda lahendit näha ja lihtsalt ootame ära, nagu mis lahendus toimub. Inimesed peavad Tallinna otsust enamasti õigeks. Kas teie arvates Tallinna koolide osaline distantsõppe oli õigustatud? Ja, sest et koronaviirus ikka laialdaselt levib koolides. Все делается для людей, как говорится, что улучшение, ну что для людей. Kohus leidis aga, et tegelikult pidanuks otsustamisel kaasa rääkima ka Terviseamet. Põhikooli ja gümnaasiumi seadus lubab koolil otsustada, kuidas oma koolis õpetust anda. Ja sealjuures tuleb tal kasutada ka spetsialistide abi. Millest peab siis koolijuht praegu otsustamisel lähtuma? Kas direktoril on kindel ametnik Terviseametis, kellega vajadusel nõu pidada? Tuleb välja, et ei ole. Tallinna linn siis 1. novembril kehtestas kollase plaani. Ja eelmise aasta siis sügisel pidime meie kõik koolidega tegema omale kriisiplaanid koronaolukorras. Ja seal me pidime siis ära kirjeldama kollase, rohelise ja punase plaani. Ja mina praegu tegutsengi alates 1. novembrist oma kollase plaani järgi. Koolidele on antud sellised suunised, et distantsõppel võiksid olla 30-50% õpilastest sõltuvalt olukorrast ja kool otsustab ise, mis klassid siis distantsõppele lähevad. Meie arvame, et koolijuhid on just need inimesed kõige paremini teavad, nagu missugune see olukord nende koolides on. Toidu raiskamine on üleilmne probleem, mis puudutab tugevalt ka Eestit. Igal aastal läheb ainuüksi meie koolides ja lasteaedades raisku ligi 2000 tonni kvaliteetset toitu. Kuidas seda probleemi lahendada? Eesti koolide ja lasteaedade sööklates visatakse igal aastal ära 1900 tonni kvaliteetset toitu. See teeb hinnanguliselt umbes 95 autokoormatäit. 20% sellest moodustab ületoodetud toit. 80% visatakse ära taldrikutelt. Kas sinul ka vahel tuleb ette, et koolisööklas jätad toitu alles? Jaa, ikka juhtub vahel kahjuks, aga see on ka sellepärast, et mõnikord ma hindan üle seda, et kui tühimu kõht on ja siis peab endale kurvastuseks selle toidu ära viskama. Tuleb tunnistada, et vahest ikka ja on juhtunud sellised asju. Mis sind paneb toitu alles jätma kõige enam? Võib-olla see, et ma kalkuleerin valesti, et kui palju ma söön parasjagu. Et vähendada toidu raiskamist, on Eesti suurim koolitoitlustaja Daily käivitanud konkurssi, mille käigus valitakse välja võitja ehk koolisöökla, kes tekitab kõige vähem toidujäätmeid. Tallinnas võistleb toidu raiskamise vastu 23 kooli. Võistlus käib siis seda peale, kui palju visatakse koolis õpilase kohta toitu ära. Kuna koolid on erineva suurusega, et siis on see kõige ausam versioon. Vähem läheb toitu raisku reeglina nendes koolides, mille sööklates on iseteenindusliinid, kus õpilased saavad endale ise toidukoguse taldrikule tõsta. Kõige enam täheldatakse toidu raiskamist altklassides. Kui sa väiksem olid, kas siis sa jätsid rohkem toitu alles kooli? Kindlasti. Et siis ma nagu üleüldse jätsin rohkem ka kodus ja igal pool mujal. Sageli tulevad need harjumused kaasa kodust. Kui me mõtleme üldist toidukultuuri, kui palju praegu ka kodudes süüakse soojendatud valmistoitu ja mitte enam kodustoitu, siis laps, kes tuleb kooli, võib-olla ta see sousti ja kartulit või suppi näeb peaaegu esimest korda elus. Ja siin võivad küll olla natukene need toiduraiskamise põhjused. Daily koolisööklates viiakse toiduraiskamise vastast aktsiooni läbi juba kolmandat aastat. Aastad on näidanud, et võistlusmoment innustab kooliperesid ära visatava toidu hulka vähendama. Seekordne võitja kuulutatakse välja neljapäeval. Kumu kunstiteoseid saab nüüd näha ka linnaruumis ja seda mitte füüsiliselt, vaid kõige uuemate tehnoloogiate abil.
Telia. Ja Eesti kunstimuuseumi koostöö tulemusena on Tallinnas Tammsaare parki paigaldatud QR-kood, mis annab võimaluse kunstiteoseid nautida nutiseadme abil. Tegemist on nii-öelda liitreaalsuse lahendusega, kus QR-koodi skeneerides kuvatakse nutitelefoni ekraani vahendusel erinevaid kunstiteoseid just sellesse keskkonda, kus parasjagu viibitakse. Võtan endal telefoni näiteks niipidi kätte, siis ta juba näitab mulle siin väikse spikrina, et kuhu poole ma peaks pöörduma või pöörama. Okei. Nii, kui ma siit keeran, siis ilmubki siia tegelikult Herbert Luku maal. Hetkel toimib selline lahendus 4G-võrgu abil, kuid tuleviku tehnoloogia nagu 5G-võrk kannab sarnastele projektidele veelgi hoogu juurde. Telia on pakkunud võimalust Eesti kunstnike tööd läbi liitreaalsuse vaadelda tähistamaks 5G-võrgu esimest sünnipäeva. Me oleme olnud siin tegelikult täiesti uues reaalsuses viimased ligi 2 aastat COVID-i tõttu. Ja see on siis üks näide, et mida see uus tehnoloogia pakub, kuidas ta toob meelelahutuse. Meile siis kätte täiesti uuel ja senini nägematul moel. Eesti kunstimuuseumi ja Telia ühisprojekti jaoks on välja valitud Johan Köhleri, Karl Pärsimäe, Konrad Mägi ja Herbert Luki maalid. Viimase kunstiteos saab nautida just Tallinnas, teised on nähtavad Viljandis ja Tartus. Kõike neid tööd on aga reaalselt võimalik ikka vaadelda ka Kummu näituse saalis. Me valisimegi siis sinna tööd, mis on meil siin Kummus kas püsiekspositsioonil uuel identiteedimaastike püsinäitusel väljas või siis teisel näitusel, milleks praegu on Talomura ilmaruum. Nii et mõte oleks just seda, et siis sellist virtuaaltuuri või niisugust liitreaalsuses pildiga mängimist, et seda siis täiendaks see võimalus, et sa saad teda päriselt Kummus näha. Ka Eesti kunstimuuseum tähistab homme oma 11. sünnipäeva. Sünnipäeva puhul on muuseumil kavas palju üritusi ning kõikidesse muuseumi filiaalidesse saab sisse soodus hinnaga. Lähipäevadel on oodata enam vähem samasugust ilma nagu täna. Kohe lähemalt. Eeloleval ööl on pilve silm ja sajab vähest vihma. On udu. Puhub lõuna ja edele tuul 4-8 puhanguti 11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 2-3 graadi. Homme päeval on pilve silm, võib sadada veidi vihma. Puhub lõuna tuul 5-10 puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 3-5 graadi. Ööl vastu neljapäeva on pilve silm, sajab vihma. Õhutemperatuur 4-6 graadi. Neljapäeva päeval pilves selgimistega ilm, hooti sajab vihma, sekka võib tulla ka lörtsi. Pärast lõunal sadu hõreneb. Õhutemperatuur on 4-6 graadi. Reede öösel on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur 0-+2 graadi. Reede päeval on pilves selgimistega ilm, õhtupoolikul sajab vihma. Õhutemperatuur on 3-5 graadi. Sellised saidki teisipäevased Tallinna uudised. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Ilusat õhtut ja kohtumiseni homme, ikka kell 18.45.